قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين. Делан Элчано боху кху хьадисехь, хӀокху доӀангахь: اللهم أحيني مسكينا, я АллахӀ, дахар дехьа шен миска волуш. أحيني مسكينا, миска хьолехь волуш дахар де ахь, وأمتني مسكينا, иштта кхалхар валар миска волуш де ахь, واحشرني في زمرة المساكين, къематдийнахь гӀатточу хенахь миска нехан тобанца гӀаттаве ахь со. ХӀокхахь Ӏеламнаха хӀокху хьадисехь гучудолун боху миска нехан дозалла, церан сийлалла. Юха хӀара доӀа, Делан Элчано, Ӏеламнаха хӀун боху, хӀара доӀа дац цунна боху, къаьлла мискалла йоьхуш дина доӀа дац хӀара Делан Элчано, делахь а АллахӀна хьалха вахьтаьӀна хилар, хьашвелла хилар, кураллеш ца хилар, и маьӀна дуна боху кхузахь мискалла бохуш маьӀна. Вуьшта Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ларвелла кху оцу къаьллах, мискаллах, اللهم إني أعوذ بك من الفقر бохуш, даим доӀа деш хилла Делан Элчано, я АллахӀ, хьоьца ларло ша къаьллах. Кхузахь лууш дерг, вай хьаха ма-дарра, Ӏеламнаха хӀун боху, вахьтаьӀна хилар, хьашвелла хилар АллахӀна хьалха, кураллеш ца хилар, иштта и маьӀна дуна боху. Хьолан дай, даьхни долу дай, масала, я нахана тӀехула бойла, кураллаш еш, дукха хьолехь хуьлу дела, цундела иштта и маьӀна ду боху хӀокху доӀангахь. Юха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, мисканехан хьокъехь, къенехан хьокъехь кхин хӀун аьлла, кхаъ бу шуна аьлла кху миска нахе мохь тоьхна Делан Элчано, кхаъ бу шуна аьлла, боккъала а миска нах, къен нах ялсамани чу гӀур бу ма аьлла. 500 шо хьалха бехачу нахал 500 шо хьалха ялсамани чу бохуьйтур ма бу уьш АллахӀа аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀунда аьлча церан мохь бай болу дела. Церан мохь бай хир бу, церан хьисаб дай хир ду. Амма хьолан дай, даьхни долу нах, церан хьисаб дахлур ду, иза тӀаьхьатоттур ду. Цундела АллахӀа цигахь долуш долу хьисаб цу дийнахь дай дойла вай хьисаб массеран. Амин. ХӀокху хьадисехь Ӏеламнаха ма-аллара, мисканехан дозалла, сийлалла гучу а йолун боху хӀокху хьадисехь. والله أعلم.